Wel, da ni yn y parlwr rŵan. Dwi'n licio bod chi'n galw fa ma'n parlwr. Ie, stafell chwarae a stafell byw mewn ffordd. A dwi'n meddwl bod fi wedi cael y gadar ora. Mae hon yn ffantastig. Be di hanes hi? Wel, mae hon yma yn wreiddiol. Pan nathon ni brynu'r lle, nath yr bobl oedd yn gwerthu, nath yn dweud, o, da chi'n mynd os da ni jyst yn gadael rhai bethau. A wedyn, da ni wedi cario'r ddwyn yno barod i gael fflych. A dyma fi jyst digwydd gweld bod yr cyfars amdanyn nhw'n, oedden nhw'n dechrau brio, felly, ond oedden nhw'n rei rhydd, so ddim yn, so dyma fi'n dechrau, o, rhwygo a tynnu, chydig o leiar, so felly, a dyma'r gadar felan yma yn ymddangos. Felly mae'r hwn yr defnydd gwreiddiol. Yndi, yndi, yma yn y tŷ. A ti sydd wedi gwneud yr clustog o balli dy hun? Ie, ie. Fi'n oedd hon, mae hon wedi ffrynnu, a wedyn fi sydd wedi gwneud yr beanbag mwr yma efo carthen Gymreig. A wedyn y lluniau, yr holl fframiad yma dwi wedi gael. Dwi'n trio argraffu lluniau yn aml. Da ni'n tynnu gymaint o lluniau ar y ffôns, dydan. A wedyn dwi'n just yn trio rhoi nhw fyny. Beth yw'n meddwl gormod amdano fo. A dwi'n meddwl bod fi wedi gorffan ond, dwi'n meddwl na i ychwanegu mwy. A'r llun yna tu ôl i chdi, rhywle sydd yn golygu lot i chi? Ben Rhyw di hwn, y garag, lle fi yn un, lle nath o'n i ddyweddio. A dwi'n cofio, o'n i'n teimlo dda iawn ar y diwrnod. Nathon ni fyny, achos bod hi'n braf, nath o ofyn, ac rhyw hen annwyd oedd gynnu fi. Ac oedd o fel, un nath oedd ofyn ne, nath o'r annwyd glirio. Nes i fatha rhyw, o miath, ac o'n i'n teimlo gan mil gwell, ac o'n i'n cyffro i gyd wedyn. O, na, na.